talofa sa moa Apaau o le Talalelei mo oe. Au te le o mautinoa po o fea le na e te iai. Ai ua matua a asalava le malulu o le nei tae au. So o se no fuanga lava, e whaafowina pealo na tau i taimi uma, e ese le manaia. A whaina e ngā lue i se sele-selenga e maua i le pefu. Si sina i le afu. E te langona le manaia o se hipu vai malulu i lau wha i matutu. Ma se wha malu mo lau tino. Ai whai maile atua. Pe a whai a vea i tātou ma ave whi au wha atua ino le Talalelei. E sili atulo na malu na ilo se vai malulu mo le aso vevela. O a maila oe i le whi au alo tātou matai. Whaaso atulo na alofa tūnoa. Tau atulo na whina ngalo i tangata. Whaalia alo na ngalelei. Whai maile Faataoto e lua sulma lima whai upua sulma le tolu. E pei o le malulu o le kiona i ona po le sele ngā saitu. E whaapea lava le ave whi au wha maoni i e au wina e ia. Na te whaafoisia mai a nganga o onali. Sa moa o lau tatalu. Ta mawha ma ngalo i a tea. Te leo taimi e o mai ai le whaavaivai po le mā. E whaaso atu lo Talalelei tangata. Fua i mai a te au le malosi, ma le poto mai a te oi. E whaailoa tu ailo whina ngalo i tangata. Ia avea upu, ma unga i oinga i aso uma. Ia whai mataulanga, ia whai mavi ingo lau a fiu. E whaaolaina i se anganga. Ono Yesu lelei. Amene. Manuia tiute, mga luenga o le nei asu.